Kechengsi adap kimi kardom kadokave Karbi Cheese 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini nanglitum aphan nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke kosonsi non akimi hemso a-list kelang pon nangjima, hemso a-list along nanglitum amen doma avema pu kosonsi kachelang nangjima, laso process abang neli pathek pen non nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel along nangkahomri milang pulote nanglitum subscribe abangke nanglitum tinini pin pen subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non apor padamde pen pathek pen kosonsi hemso a-list, tangte non hemso a-list akimi along nanglitum amen doma avema pu kosonsi kachelang nangjima, neli labangso process abang nanglitum aphan non pathek pen nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum mena jongsi chelangji lapen checkji pulo tangte labangso video labangke nanglitum kecheng pen kejut an kelang nangji, lata nanglitum kenangsotlo. Lapen neli labangso video comment box along nanglitum damlo pulo tangte hadak link lo ikji, halaso link along nanglitum ber iknon. Ber iklo pulo tangte automatic che-open ikpo. Nanglitum jongsi mobile along pen jongsi langji pulo tangte mobile along sitame non nanglitum ketheklong bom arjan ason nanglitum mobile along sitame thek pon long ikji. Kali pulo tangte nanglitum komane jongsi laptop, computer along jongsi open pulo tangte hadak sitame la non nanglitum ketheklong bom ason arjan hadak sitame nanglitum thek pon long ikpo. Lapen labangso website labangke official website lo, nanglitum theklongji Ministry of Rural Development, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin official website lo. Nanglitum App Store ba Play Store lo, Google Play Store along sitame labangso apps sitame nanglitum long pon ikji, hadak pen apps pen sitame nanglitum lahai a-list aputhak abangke nanglitum lang pon ik melo. Tangte non apor padamde pin pen chethan pon lonang kosonsi kecheck nangji lapen kelang nangjima. Kechengsi nanglitum labangso adim abangke all state pusi doji, neli dak already select tanglo. La neli nangpaklang pon thu ikpo, neli kecheng pen nangpaklang pon thu ikpo. Lason thakthak si dak all state lapu cheklang ikpo. La all state along nanglitum ber nangpo, all state along berlo pulote nanglitum koso state ma labangke nanglitum dak pen choice pon nangpo, neli dak Assam choice pon iklo. Lapen Assam pen det don nanglitum dak pen district abang select pon nangpo. Nanglitum West Karbi Anglong pulote Karbi Anglong, lapen East Karbi Anglong pulote Karbi Anglong lo, Dima Hasao, Baksa, Barpeta, lapen lason thakthak Biswanath, Bongaigaon, dak district amen an dak nanglitum thek pon long ikpo. Example aphan neli nanglitum aphan dak kechengsi Biswanath neli dak ber pon iklo. Biswanath nanglitum dak pen district select pon ikdet pen aphi puthot la district aber dak ako select option long thulang. Labangso select option along nanglitum ber iknon. Lapen dak nanglitum area labangke nanglitum dak chethek pon long ikpo. Neli example aphan nahok sita neli ber pon ikpo, Bihali neli ber pon iklo. Lapen nanglitum sitame la area ber pon iklo puthot, pulote puthot dak pen select pu option doji. Laso adim nanglitum puthot ber thu nangpo. Apare Bihali select pon ikdet te, neli example aphan puthot nanglitum la area select pon ikdet te block select pon nangpo. Block labangke neli example aphan nahok sitame neli ber pon ikpo. Lapen puthot nanglitum dak pen panchayat labangke select pon thu nangpo. Lapen dia ektha aningkan abang select pon nangpo, panchayat abang nalo. Lapen dak aningkan doji, aningkan kecheng pon labangke 2010, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, lapen 16, 17, 17, 18, 18, 19, lapen 19, 20, 20, 21, 21, 22, 23, 24. Lason thakthak dak do-o lapen non presently nanglitum dak theklongji 2025 lapen 26. La pining aningkan lapen non kevangji aningkan lo, labangke nanglitum dak pen select pon iknon. Nanglitum lahai select thai pen aphi puthot la aber abangke nanglitum dak pen scheme amen select pon nangpo, kopi scheme ansi nanglitum kedamtang ahut ke-apply dun ba survey kevang ma, IAY aphan ma mate Pradhan Mantri Awas Yojana mate PMAY-G pusi puponlo labangke short form pen pulo tangte PMAY ma lapen all central scheme lason thakthak dak pen an scheme amen dak doponji. Lasi non la ka-survey bom labangke PMAY si alanglitum dak survey pon ikbomlo, lasi la thaksi kechengsi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin labangso option abang le nanglitum ber pon iknon. Dak ber pon ikdet pen aphi nanglitum la captcha ka-fill up dun nangji kenangsot lang. Captcha labangke nanglitum la 22 lapen plus dak 80, lason si nangcheklanglo. Lapen hadak nanglitum a-mobile along sitame plus minus do tahai, sitame ko-an ma la answer kelong. Dak lang pen nanglitum ko-an ma answer kelong, labangso answer labang ke nanglitum la type captcha pu adim si berpon nangpo. Pulo tangte 80, 90, 100, 102 ansi dak answer abang longpon iklo, neli dak 102 neli berpon iklo. Lapen nanglitum la answer abang berpon ikdet pen aphi la submit pu tok ketok theklongji, la submit pu adim nanglitum ber iknon. Submit along ber iklo pulo tangte aber labang ke nanglitum dak list akimi dak cheklang ik thaipo, nanglitum amen dak do ikpo lapen registration numbers tame do ikji. Lapen scheme komantu scheme apot ma laso details tame nanglitum ladak pen thekpon long ikpo lapen job card jongsi nanglitum ka-apply ahut kipidun pulo tangte job card numbers tame dak pen showpon ikpo. Lapen nanglitum amen dak doma avema laso adim abang neli blur pipon ikdetlo, athema labang ke anut kaprek amen angse pusi neli blur pi ikdetlo lapen penang an dak pen a-list nanglitum longpon ikji. Lapen labangso a-list nanglitum langpon ikdet pen labangso a-list jongsi download ikji pulote nanglitum ladak download option longji, download PDF lapen download Excel la hini longji. Nanglitum PDF file pen tong download ji ma mate Excel pen tong nanglitum download ji ma labang ke nanglitum dak pen download pon ik melo. Lason atha nanglitum la hemso akimi a-list along nanglitum amen doma avema kachelang nangji a-process abang ke lalo. Sitame nanglitum Karbi Anglong ba Dima Hasao lapen kaprek kaprek adim jongsi nanglitum ber pulote no record found jongsi labangso adim tok ang pulo tangte nanglitum labang ke ajat ta matha nangnelo. No record found pulo tangte non la akimi data mate akimi amen a-list la palutlet det lang pusi no record found pu abang ke dak cheklang iklo. Lapen kaprek kaprek a-district along abang ke lahai update abang pipon ik thailo lapen hemso first installment sitame non kelong ikpo angdenglo kaprek a-district along abang ke. Sitame non ilitum Karbi Anglong punon lapen West Karbi Anglong punon data alanglitum dak upload pon pina. Data upload ponlo pulo tangte nanglitum non dak kethekpon long ason amen lahai abang ke nanglitum thekpon long ikpo lapen nanglitum amen doma avema lata nanglitum chelang mepo. Lapen kaprek a-district along abang ke non pipon ik thailo, upload ik thailo, non alanglitum first installment kelongpo angdenglo. Lasi lason thakthak nanglitum langpon iknon lapen no record found pulote nanglitum nini nithom aphi puthot try thu iknon. Lapen langpon iknon, laso website nanglitum save ikdetnon lapen chinine pulo tangte mo puthot labangso video along vang pen nanglitum la comment box along langdamlo pulote labangso a-link labang ke nanglitum long ikpo, nanglitum apor kedo a-link nanglitum check dam iknon lapen langdam iknon. Lahelo hemso a-list mate amen kelang nangji a-process labang ke. Lasi video nanglitum share iknon lapen laso YouTube channel sitame nanglitum subscribe iknon, lason son a-video mate lason son update nanglitum kelongverji aphan. Lasi dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.